ydych chi'n credu yng Nghymru, pleidleisiwch o Blaid Cymru. Pleidleisiwch o Blaid yn plant a'r dechrau gorau posib mewn bywyd. Pleidleisiwch o Blaid yn pobl ifanc i roi iddyn nhw y gwaith a'r gobaith y maen nhw'n haeddu. Pleidleisiwch o Blaid dyfodol ble mae gan bawb gatre cynnes a tho i'wch i penne. Pleidleisiwch o Blaid iechyd a gofal cymdeithasol, gofal i bawb, am ddim i bawb. Pleidleisiwch o Blaid Cymru sy'n gweithio dros ein busnesau, bach a mawr, ac i chi fydd yn gwneud i'r busnesau hynny llwyddo. Pleidleisiwch o Blaid Trafnidiaeth a Band Eang fydd yn cysylltu Cymru o'r de i'r gogledd ac i weddill y byd. Achos rydyn ni'n credu mewn Cymru sy'n estyn llaw i'r byd ac yn croesawu cenhedloedd. Pleidleisiwch o Blaid Gwlad sy'n edrych i'r dyfodol. Cymru fydd yn arwain y chwyldro diwydiannol gwyrdd. Dyw'r Gymru sydd gyda ni heddiw ddim gystal y gallai hi fod. Gall Cymru wneud yn well. Bydd Cymru yn gwneud yn well. Gyda'n gilydd, gallwn adeiladu gwell y fori. Cymru rydd, Cymru deg, Cymru gyfartal, annibynnol a chydradd. Gallwn newid ein gwlad er gwell trwy ddewis trywydd newydd, trywydd cywir i Gymru. I chi'n haeddu hyn, mae Cymru'n haeddu hyn. Mae Cymru yn haeddu plaid a llywodraeth sy'n gweithredu o blaid yn cymunedau. Plaid sy'n sefyll dros Gymru a thros bawb sy'n galw Cymru yn gatre. Ni yw Plaid Cymru. O Gymru, dros Gymru. Pleidleisiwch, Plaid Cymru. Pleidleisiwch o Blaid Cymru.